Ну, в принципі, концепція цієї вистави буде, якби, вона разом з тим є протягом уже початої виставочної моєї роботи, яка почалася з виставки у літературному музеї. Ось, там перший період, значить, одродженського часу, часу одродження нашої нації, там працює криху давнішого часу, ну разом з тим тут протяг. Тут більш представлені твори, які наближені до наших сучасних, до нашого сучасника. От. Окрім такі твори, як тут і археолог Едвард Зайковський, і там от Сівчик, і Надія Демидович, які ще, слава Богу, живі, і Майя Яніцька, ось, ось, і той же самий Антось Фурс, ось, ці Данута Бичель, ну, от, є портрети і наших, так само недавно одійшовших, і Михася Ткачова, і, значить, Бориса Кита, і, ну, щоб інших людей. Тобто задача наблизити до нашого сучасника ті події, які розгорнулися 100 років тому, ось, на сьогоднішній час. От, бо вони, і ми, є люди тут, і удільники сьогоднішніх мероприємств, от, які варті, як кажуть, і пензля, і риса, скульптора. Ось, ну, з часом, я думаю, вони будуть так само уособлені у творах моїх чи інших творчих людей. Фактично старейшими представниками, які є на цих портретах, будуть, видать, особа Авгена Колубовича, ось, який займав вельми шмат займався вельми різними, так сказати, пластами національної діяльності. І будучи в'язнем сталінських концлагерів, ось, він фактично, ну, багато чим займався. І політик був, і історик, і мистецтво. Все це він в собі тримав весь цілий культурницький пласт. Ось. Але от, до останнього часу він був тут і в Мінську, в Білорусі. З приходом большевизму він вимушений цієї совєтської, так сказати, Червоної армії, він вимушений був емігрувати за межі. Ось. Ну, композиції хотілося показати його діяльність, його історію льос. Тобто і його часи лагерів, де йому довелося ще до війни іспитати ласку совєтського режиму сталінського. І, значить, вот эти стяги, которые, як кажуть, очолювали весь рух наш національний уже з давніших часов. Ось, і виява той самої вострої брами, яка була святою і остається відомою святою для наших людей більш свідомих. Ну, елементи біло-червоної, вони і тут присутні, і на небі, і на землі. Ось, це. Потому что это человек вельми свято верующий во все идеалы нашего народа. Дякую. Так, є ще один. Мы повесим там колеса. Так, молодечный. Я все знам. Со святом. Со святым днем воли. Со святым 100-годовым юбилеем обновления белорусской державности. Сёння гэтае свято у кожнага беларуса, дзе б ён не быў. Ці тут у Беларусі, ці за межамі. Кожны адчувае сваю далучанасць да гэтага свята і сваю адказнасць за тое, што адбываецца сёння ў краіне, і за тое, якім будзе заўтрашні наш дзень. Па даўняй традыцыі у нас да гэтага дня волі адбываюцца выставы. І таму мы сёння
перш чым пачнем пісаць дыктоўку, будем открывать выставу. Олег Анатольевич мае што сказаць, калі ласка. Шановне господарство, мы уже шмат гадоў ператварили офис ТБМ и такі офис для наших мастакоў. І колькі было выпадкаў, што не заўжды наших мастакоў віталі ў розных дзяржаўных установах, не заўжды дазвалялі рабіць выставы, ну, але у нас эти выставы доўжацца ўжо больш 20 гадоў. И трэба сказаць, што тут не раз былі выставы і спадара Крукоўскага, і спадара Купавы, і, конечно, нашага сябры, спадара Цыркунова, які не проста тут мастак, а ён яшчэ кіраўнік арганізацыі партызанскага района, офіс, якой тут зарэгістраваны, так што ён тут прадстаўляе годна і нашу арганізацыю. Ну і трэба сказаць, што в адрозненне ад іншых мастакоў спадар Цыркунов мае такі талент увасабляць змагароў за беларушчыну па іх жыцці. Бо пасля смерці ўжо тады розныя, а вот эти все портреты, например, портрет Михася Ткачова был зроблены по его житті, и вот за его за спиной это люди, которые стварали громаду, уже, на жаль, половы их нема, а тады были все, коли малявалось. И так можно пройти по всем этим моментам, незначная частка людей, это даченцы не только 20-х, 30-х годов, але и люди сегодняшнего дня. Среди них господаря Мария Яницкая, давайте мы ее вот ее портрет, это уникальный человек, основальник белорусского мастацтва историчного, якая заявила массу книг и про шкло белорусское, и про наши судские поясы, и ее публикации, это десятки, сотни артикулов. Вот, и тому вельми добре, что сегодня Бог дал нам солнечный день. 100-й угодки БНР мы открываем наши выставы, якая будет тут долго должиться. И, конечно, я вельми рада, что люди, которые сегодня пришли, первыми побачат эту выставу. Ну и, конечно, хотелось бы сказать пару теплых слов автору, спадару Цыркунову, бо это персональная выстава, тут творы только его. Часом бывают такие сборные, но это его персональная выстава. И хотелось бы ему так само дать слово, щоб він пару слов сказав про свої твори. Коли ласка. Дякую. Шановні сябри, значить, часу вельми мало, поэтому ну, я вас всіх радий вітати, що тут і сябри Товариства білоруської мови, і сябри от здалеку, як командирчик, приїхавши там інші люди. Значить, але ця вистава йде паралельно з виставою, яку 2 дні тому трапила Чаніць у літературному музеї. Вот. Там, відомо, некоторые из этих творов, як портрет Дануты Бичель, ще молодой, вот, але теперішнім стягом, і вона вже окутана, вот, не дозволили так само показать, и некоторые, и той же самый навод Дубовка, там Максим Танк, мусили снять Янку Купалу и так далее. Але вот те портреты, что тут висят, хочется почать эту говорку со слов того же самого Янки Купалы с поэмы на Куцю. Там первый монолог князя. И вот он, этот монолог до сегодняшнего дня аккурат вельми добро стосуется. Один раз только в год збираться можем з ласки року, каб год і ржавий карагод зганять з минувшины далекой. Нас не кранули косы змен, цары мы в дум живых гайнали, хоть на подмурах этих стен другие наш посад заняли, боги другие вверх берут, суды ведут над нашим краем. Святильни ж наши не замруть, что в сердцах вольных просветляем. Вот. Як это слово сьогоднішнє? Я, может, 100-й раз скажу, а они меня хвалят. Потому что вот эта глубина, духовная проникненность у клопоты, у боль народную, яны вот такие глубокие и такие шматгранные. И так хвалюються про 100 годов, я думаю, про 1000 годов, кольки буде эта нация існувати на планете, яны такими ж хвалюючими застанутся. Ну, об кожной из этих работ говорить не буду.
Я кажу, це займе часу є ще цілу годину. А то можна і більше. От. Кроме сподарні Майї Яніцької, тут є портрет ще сучасниці нашої, але вона сьогодні прийти не могла, бо пішла в костюлі акурат, іде паралельна молитва за наше сьогоднішнє свято. Вот это Галина Сивчик разом с другими людьми. Вот, и выява анел, архангел, забивая гада, забивая гадину, и это, ну, всю дрянь. А вот, и он только находится тут не на земле, а в небе, над костелом и над гэтым. Ну, можете поглядеть, сюда надо охутано гэтым шаликом, черно-белым, як и Данута Бичель. Вот. Ну, в этом году тут впершиню выставляются ще твори. И вот там Едварда Зайковского, вот, ведомого археолога и, так сказать, активиста нашего одрачення. Ось, і сучасник, от зовсім не покинув світ, це перший раз я виставляю, і це Борис Кіт, от виява його чоловік сусвіту, це чоловік нашої планети, ну, всі відають про його, хто тут всі люди свідомі. Ось. Ну і ще, слава Богу, живать в нас год Надія Демидович, вот это, она вязень этих концлагеров сталинских и так далее, вот, она дуже квола, уже слабенька, не може прийти, ну, але ж душою нарадується з нами за це свято. Як радувався колись Новик Пеюн. До речі, Новика Пеюна покинули портрет, і він там у літературному музеї знаходиться, ви можете побачити, коли зайдете. Новик Пеюн, вельми тішився, що я дожив нарешті до того часу, коли над Уратом висить наша погоня і лунає той стяг. Тепер я спокійно можу померти. Ведь у нас на 4-му году аккурат і дійшов до Бога. Щасливий, чистий і радісний, вот это саме. То, що відбудеться просто год, я вже не мог угадати, але вельми своєчасово пригадав час до того, як свісти. Ну, відомо, і Леонід Лич, який недавно ми зустрічі тут робили, ось так само підписано все, хто коли якого читає, прочитає, може прочитати. Вот є і анотації до цієї вистави, от, як вона називається, і гонор чого відкрита тут. От, ну, можете поглядіти. Да, толки якраз буде. Да, позднее будет у меня, значит, это самое, буклеты будут, и, ну, сегодня можно несколько буклетиков людям, которые другие раз прийти не могут, и будет книжка для отгуков. Кто ожидает, нечто, да, прикипело на душі, хочу сказати, то, коли ласка, буде така навчилась. Все, дякую за увагу. І на закінчення другий монолог князя прочитаю. Там, где вышли, один, значит, сказал гонец, другий гонец, третий гонец, сказали слово своє, что не умрут в народе в нашем. Вот. И в конце, и дасть отказ таки в конце, гонцам на их новины, князь. Не умрут чужой яны. Расхочет солнце, славы, песни, забьют им зычные звоны пробудным звоном на предвестник своей забранной стороне, скованной мученицы княжня, взнясуть посад на кургане на панаванне, недосяжне. На теле кожный ще слугой, у думках вольные уже люди, над сердцем их, над их душой, наш дух лунаці вечно буде. Слово таке. Живи Беларусь! Выстава присвячена не тільки 100-гольцю БНР, і ще 70-гольцю автора. Да, Ось так. Тому він завсюди відкликається на наші просьби, завсюди упроводжує, ну так велично, до всіх свят, на любое свято для білорусів, які люблять свободу, так? Ось він може принести свій портрет, свою картину, ось, великий дякую. Хай ласка від нас вам солодкий такий невеликий подарунок. Готуємося до диктовки. Зараз диктовку, зараз я дам. Подписи подписаны, кто цікавиться, конечно. Пожалуйста, будь ласка, розбирайся в плані. Олесь. Ой, тут у меня времени мало, и уже кончается. Больше не могу дать. Это
Я давай. Все, вообще касание. Як диктовка. Ось, перелазка. Шановне господарство, я так само хочу вас повіншаваць з вялікім нацыянальным святам, сотымі угодкамі беларускай дзяржаўнасці. Завуць мяне Алесь Чэчэт. Мне даручылі сёння дыктаваць тэкст 11-й агульнанацыянальнай дыктоўкі. Сёння у нас у сядзібе ўжо другі этап гэтай дыктоўкі, і мы будзем сёння пісаць тэкст па 3-й устаўной грамаце Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. То давайте оформим работу. Запишите на первом радку свое прозвище, имя и дату 25 сакавіка 2018 года. З подачи вядомага навукоўца, філосафа Владимира Падгова. Гэта ён 11 гадоў назад выступіў з такой ініцыятывай. І таварыства беларускай мовы падтрымала гэту акцыю. Каб беларусы не забывалі сваю мову, каб карысталіся ёю, каб практыкаваліся у ёй. Послушайте текст. Запишите заголовок. 3-я уставная грамота. У дыктовцы все пишут словом. Все лечебники. Значит, 3-я уставная с великой, грамота с малой, Рады Белорусской Народной Республики. Послушаем текст. Год назад народы Беларуси разом с народами России скинули ярмо российского царизму, які найцяжей притиснув быў Беларусь, не пытаючыся народа. Укинул наш край у пожар войны, якая зруйнавала гарады и вёскі беларускія. Теперь мы, Рада Белорусской Народной Республики, скидаем з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якое гвалтам накинули российские цары на наш вольны и незалежны край. Ад гэтага часу Белорусская Народная Республика обвяшчаецца незалежнаю и вольнаю дзяржавай. Сами народы Беларуси у асобе свайго устаноўчага сойму пастановяць аб будучых дзяржаўных звязах Беларусі. На аснове гэтага трацяць сілу ўсе старыя дзяржаўныя сувязі, якія далі магчымасці чужому ўраду падпісаць і за Беларусь дамову у Бярэсці, што забівае на смерць беларускі народ,
дзелячы зямлю яго на часткі. Урад Беларускай Народнай Рэспублікі мае ўвайсці ў адносіны з зацікаўленымі бакамі, прапануючы ім перагледзець тую часціну Берасцейскага трактату, якая датычыць Беларусі, і падпісаць мірную умову з усімі ваяваўшымі дзяржавамі. Беларуская Народная Рэспубліка павінна уключаць усе землі, дзе жыве і мае лічбавую перавагу беларускі народ. Магілёўшчыну, Меншчыну, Гродзеншчыну, Віленшчыну, Віцебшчыну, Смаленшчыну, Чарнігаўшчыну і сумежныя часткі суседніх губерняў, заселеныя беларусамі. Беларуская Народная Рэспубліка пацвярджае усе тыя правы і вольнасці грамадзян і народаў Беларусі, якія абвешчаны устаўной граматай ад 9 сакавіка 1918 года. Гэта другая устаўная грамата. Абвяшчаючы аб незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, Рада яе пакладае свае надзеі на тое, што ўсе любячыя волю народы дапамогуць беларускаму народу у поўнай меры здзейсніць яго палітычна-дзяржаўныя ідэалы. Рада Беларускай Народнай Рэспублікі дадзена у Менску 24 сакавіка 1918 года. Вось такі тэкст. Ну то і пачнём. Беларусі разам з народамі Расіі скінулі ярмо расійскага царызму, які найцяжэй прыціснуў быў Беларусь, не пытаючыся народа, укінуў на шпар пажар, якая зруйнавала гарады і вёскі мови ми в серці не чуєм, милогучністю любих нам слов. Ти, як музика, серця чаруєш. Вязковых приветливых стрех и ролил на зенит от свитания были очи, рассыпистый смех, быцом першае в сердце кохание. Рассыпистый смех, лицом першае в сердце кохание. Мова наша буйниць
Цяпер мы, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, скідаем з роднага краю ярмо дзяржаўнай Земля вековых боров, якое земля васильковой рани, земля золотых буслов, у промнях косых світання, земля верасовых снов, земля звечарелых плёсаў, земля у чыіх сыноў трагічней не знойдзеш лёсаў. Гэта моя крывія, гэта твоя крывія. Бусел на досвідку з ліпы нырцуе ў сінечу. Гэта моя крывія, гэта твоя крывія. Хай жа палёт яго доўжыцца цэлую вечнасць. Земля шугавей зімовых, вясною у кронах груш. Земля низкоронной мовы и самых открытых душ. Земля самых сумных песен, земля самых белых роз. Земля, где мое полесье, святая корой бяроз. Гэта моя крывія, гэта твоя крывія. Бусел на досвідку з ліпы нырцуе ў сінечу. Гэта моя крывія, гэта твоя крывія. Хай жа палёт яго доўжыцца цэлую вечнасць. Хай жа палёт яго доўжыцца цэлую вечнасць. Хай жа палёт яго доўжыцца цэлую вечнасць. Прапануючы ім Ночь крылом постукала у дверь, ветер силой тузая пробой. Застанется все, что на папере, все, что в сердце заберу с собой. Застанется все, что на папере, все, что в сердце заберу с собой. Завтра за луна и снег вишневый, зацвіце на сонцы без укус. Ёсць такое казачнае слово, вырванае з рэбраў беларус. Ёсць такое казачнае слово, вырванае з рэбраў беларус. Вораг даліне гадаль затанна, гордасць выбілі ў паніжаных рабоў. Паляглі айчынныя тытаны, недзе за перэпліцу дратоў. Паляглі айчынныя тытаны, недзе за перэпліцу дратоў. Недасказана, не зроблена так много, не адпомшчана за слёзы і за кроў. Я пакіну вам маі трывогі, я пакіну вам маю любоў. Я пакіну вам маі трывогі, я пакіну вам мою любоў. Хай сэрцу змучанаму снится пах вясны, вішнёвы белы дым. Залатае сонца калясніца, вольны сцяг і пераможны гімн. Залатае сонца калясніца, вольны сцяг і пераможны гімн. З усімі ваяваўшымі дзяржавамі. Аксамітний летній вечір охину землю. Я в озерную синечу устами ловлю. Мочки слухаю в росах песню соловья. Над моим луном
светом выпростал крыло. Золотистый човен ветер, зорное весло. Стань девочий белой вежи подих ручая. Я одной тебе належу, Беларусь моя. Стань девочий белой вежи подих ручая. Я одной тебе належу, Беларусь моя. Там, где ой дае ветрыска золотым урок, повставали каменистки ля твоих дорог. Червонее ранний зола креха у гаях, а в грудях твоих осколок, Беларусь моя. Червонее ранний зола креха у гаях, а в грудях твоих осколок, Беларусь моя. Мне краев чужих не треба, як не ворожи. Не хочу чужого хлеба, радостя у чужих, бо чужина сердца жалить тисне, як змія. Гукає з дальніх далів Беларусь моя. Бо чужина сердца жалить тисне, як змія. Гукає з дальніх далів Беларусь моя. Беларусь моя. Беларусь моя. Да помогут белорусскому народу устрашаем полной меры здійснить его політична державные Это для тебе идеалы. вольного ветру полный глоток. Вер, это для тебе великий кубок чистой воды. Вер, это для тебе. И коли твои дудки свободны, ты уже не холоп. Вер, это для тебе. И коли есть обраная один из них, это ты. Ну, я могу на память вам поставить штампик товариства сегодняшние, ну, что вы писали. Думаю, кому потребуется. Вер, это для тебя. Белый теплоход из скарбы росных краин. Это для тебя. Велич соборов и усмешки затычных богов. Это для тебя. Замки, палацы и безмежа снежных равнин. Это для тебя. Ты станешь могутным, будь готовый, вер. Людей намалевывают, которые
Вверх, это для тебя. Тепло твоего сердца по дыме их же скалей. Это для тебя. Планета без межев и необсяжный сусвет. Это для тебя. Поэзия зорок и солнечный промень. Это для тебя. За тобою будут жиря Да, кому треба раптовно. Так, шановні господа, дозвольте від вашого ім'я виказати подарунку Чечету великую подяку за те, що він прийшов, прочитав. Ось. І ще просьба. Ось газети берите все з собою. И раздавайте там все, как животные не засталось. Все забирайте, да, и несите туды. Да, кто Кольки можно, Сепрам, знакомым, все газеты раздавайте. И дозвольте мне еще вот этой городской организации с подарю Чечету вот эту книжку вручить. Калиласка, подойдите, мы вам великий вопрос. На библейские мотивы написано. Вот мы хотим от меня городской организации. Обложкой. Вот, бачите. Так, господа, дозвольте. Еще, оказывается, один человек все-таки есть, який без помилок, просто сумленная эта личина. И так само Калиласка за то, что вы так, ну все, дякую вам великі, приходьте до нас. Встретимся на связи. 25-го оперный театр, сбор с 13 до 14, с 14 начинается митинг урочистый, и сподарня Алена там будет выступать, и пошла будет концерт. Сподарство, ще одна весточка невеличка. У середу, 18:45, до нас прийде Людмила Рублевська. Вона буде, ми там обмірковуємо книгу «Дегенератив», але вона інша буде презентуватися. 18:45, коли вам цікаво, для нас З автографом одразу каштовно. Зараз я